Чӑваш бройлерӗ предприятинче ӗҫлекенсен умӗнче парӑма кӗҫех парса татӗҫ. Ун пирки ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлессипе, ӗҫсӗрлӗхе чакарассипе ҫыхӑннӑ ведомствӑсен хушшинче йӗркеленӗ координаци канашлӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Паллах, ку ыйтӑва татса пама предприяти ӗҫченӗсен судра тӗрӗслӗх шырама тивнӗ. Тепӗр 3 миллион тенкӗне ҫак пӗрлешӳре тӑрӑшакансем ҫитес вӑхӑтра илме пултарӗҫ. Шалӑва вӑхӑтра тӳлеймен предприятисен ӗҫ-хӗлне прокуратурӑна явӑҫтарни питӗ тухӑҫлӑ пулнине палӑртрӗҫ комисси пайташӗсем. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа прокуратура, следстви комитечӗ тата Чӑваш Республикин Правительстви тӑрӑшнипе 55 ҫынна 2 миллион та 900 пин тенкӗ памалли укҫана предприяти ертӳҫине тӳлеттернӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев муниципалитетсенче профилактика рейчӗсене вӑйлатма сӗнчӗ. Шалӑва вӑхӑтра тӳлеймен пуҫлӑхсемпе, конвертпа укҫа тӳлекенсемпе ҫивӗчрех ӗҫлеме хушрӗ. Паҫӑркке те, пӗремӗк те пур. Саккуна пӑсакансене айӑпламалла. Вӗсем хӑйсем тупӑш тӑваҫҫӗ, ҫынсене ӗҫ тутарса улталаҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канурисем вара кайран сахал пенси илсе хурлӑх кураҫҫӗ. Федерацин налук службин Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, 11 пин налук тӳлекен хӑйӗн ӗҫченне чи пӗчӗк ӗҫ виҫинчен те сахалрах шалу парать. Ку иртнӗ ҫулхи кӑтартупа танлаштарсан 11% сахалрах. Кӑҫал 1223 рейд ирттернӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекенсем саккуна пӑснӑ 194 тӗслӗхе шута илнӗ. Ҫав вӑхӑтрах профилактика рейчӗсем Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Шупашкар, Куславкка, Вӑрмар, Хӗрлӗ Чутай, Етӗрне, Елчӗк районӗсенче пӗрре те иртмен. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Артемьева, Юрий Марков.